Aujourd'hui, je suis tombé sur mon ex. Il faut vraiment que je pense à vider ce congélateur. Mon copain, c'est le meilleur. Je n'ai jamais connu de garçon aussi doux et attentionné que lui. On s'est rencontrés il y a presque 1 an maintenant, alors que son ex venait de le quitter pour un autre. Tant pis pour elle, si elle savait ce qu'elle ratait. Beau, drôle, intelligent, il a tout pour lui. Bref, mon copain est parfait, tout simplement. Il a ses petits défauts, c'est vrai. Il n'est donc pas parfait aux yeux du monde. Mais il l'est au mien en tout cas. Demain, c'est la Saint-Valentin. Notre première depuis que notre relation a commencé. Ça fait si longtemps que j'attends ce moment, et je vais lui offrir bien plus que mon cœur. Je vais lui faire cadeau de celui de cette traînée de Sophie qui l'a tant fait souffrir l'année dernière. Il le veut tellement. C'est d'ailleurs juste après ça qu'on s'est rencontrés. C'est qu'il était charmant, vêtu de sa grande robe noire quand on s'est vu pour la première fois devant le lac, après les 12 coups de minuit. C'était si romantique. Si vous aviez vu son visage avec une expression de haine illuminée par les bougies et le clair de lune. Il était si beau. C'est fou. J'ai vraiment hâte qu'en échange de ce cadeau que je vais lui faire, son âme à lui aussi rejoigne ma collection. Mais ça, il ne le sait pas encore. Donc chut, c'est ma deuxième surprise. Ma copine est une menteuse. Mentir encore et encore. Elle ne sait faire que ça. Elle n'était pas comme ça quand on s'est rencontrés. Elle était toujours honnête, franche et objective. Ce sont les qualités que j'apprécie le plus chez une fille. J'en ai marre de l'entendre mentir constamment, que ce soit à son patron pour qu'elle soit mise en arrêt, à ses amis qu'elle déteste en réalité, ou même à ses parents. Elle invente toujours de fausses excuses pour refuser leurs invitations. Elle dit toujours qu'elle est la seule à s'investir dans les travaux de la maison, et c'est totalement faux. Au final, qui a monté les 2 armoires et refait toute la toiture? Hein? Elle ment même par rapport à notre relation. Elle ment quand elle dit aux autres que tout allait bien entre nous. Même sa conduite est un mensonge. Vous savez, quand on connaît bien une personne, on sait directement si elle ment. Et ma petite amie ment très mal. Elle ment quand elle dit qu'elle a pris ses médicaments. Je le sais. La boîte n'a pas bougé du placard depuis que son traitement a commencé. Je ne sais pas encore combien de temps tout ça va durer. J'en ai marre qu'elle fasse mine de m'ignorer. J'en ai marre aussi de l'entendre s'excuser à tout bout de champ, alors que je sais pertinemment qu'elle n'est pas désolée. Elle a juste peur de moi maintenant. Ah, ça ne m'énerverait pas autant si au moins elle arrêtait de mentir, en disant que je suis mort en tombant du toit. Oui, oui, vous avez bien entendu. C'est ridicule, non? Je veux au moins qu'elle admette que dans un excès de rage, c'est elle qui m'a étouffé pendant mon sommeil. Je suis amoureux. Très amoureux. Peut-être un peu trop maintenant. Je sais, c'est bizarre, mais ça vous est déjà arrivé à vous aussi d'avoir cette sensation? Vous savez, ça commence avec cette chaleur dans vos joues. Cette envie irrémédiable de sourire idiotement. Et votre voix qui tremble dès que vous commencez à prendre la parole devant l'être aimé. Oh! Et puis, cette sensation d'avoir des papillons dans le ventre. C'est beau l'amour, non? Mais ensuite, c'est un peu moins agréable. Vous êtes d'accord avec moi? Quand le moment où vos cheveux tombent et que votre peau se met à devenir aussi fine que du papier cellophane, que vos yeux semblent pouvoir glisser de leurs orbites à tout moment, et que du sang se met à couler abondamment de vos oreilles, vous vous sentez de suite moins à l'aise, non? Surtout quand vous êtes en présence de l'être aimé, n'est-ce pas? Ces excroissances qui s'apprêtent à déchirer la peau de mon dos pour sortir me font terriblement mal au passage. Je vous parlais tout à l'heure des papillons dans le ventre. Mais, mais quand ces chenilles devenues papillons se sont mises à muter dans votre estomac, est-ce que vous êtes allé consulter un médecin, vous ?
risques rien. Tu n'es pas seul dans la maison. Tes parents sont là et dorment paisiblement dans leur chambre. Et ton petit ami, qui vit à seulement 2 pâtés de maison, t'a assuré que s'il y avait un problème, il accourrait. C'est un type bien. Tu es bien entouré et tu en as conscience. Pourtant, ce soir plus qu'un autre, tu frissonnes. Mais tu ne devrais pas, Mathilde. Il est très précisément 2h57. Et tu sais que dans quelques minutes, je serai là pour te protéger moi aussi. Et encore une fois, tu vas tout faire pour m'ignorer. Je commencerai par m'asseoir au bord de ton lit, te racontant ma journée. Mais, feignant de ne pas m'avoir entendu, tu n'en feras pas de même. Ensuite, je viendrai m'allonger à tes côtés, t'enlaçant et te susurrant des mots doux à l'oreille. Tu n'y prêteras pas attention. Du moins, tu feras semblant de ne pas y prêter attention. Puis, je caresserai ton doux visage du bout des doigts. Tu es vraiment radieuse quand tu dors, même si là aussi, tu fais semblant. Il est 2h58. Je peux te voir te tourner plusieurs fois dans ton lit. Tu es nerveuse, il ne faut pas. Tu soupires, portes tes mains à ton front et articules quelques mots. Pitié, laisse-moi tranquille. Je n'aime pas te voir comme ça. La simple idée que quelqu'un puisse te mettre dans un tel état d'anxiété me retourne l'estomac. Sache-le, Mathilde, si le responsable de tes maux se trouvait face à moi, je lui referais le portrait. Il est 2h59. Quelques gouttes de sueur perlent sur ton front. Tu saisis ton téléphone et commences à écrire un texto à ton copain. Tu ne sais pas si tu dois l'envoyer, si cela vaut la peine de le déranger à une heure pareille, ni même si cette peur est fondée, rationnelle. Oh Mathilde, tu sembles avoir si peur. Si lui parler peut te rassurer, fais-le enfin. Tu reposes ton téléphone sur ta table de nuit, saisis une bouteille et prends une grande gorgée d'eau. Tu as raison, c'est bon de s'hydrater. Tu dois avoir la gorge sèche. J'aimerais pouvoir te prendre dans mes bras pour te réconforter, voire t'embrasser tendrement. Hélas, notre amour est impossible maintenant. Je le sais si bien. Il est maintenant 3h du matin, et je peux enfin sortir de ma cachette préférée, ton placard. Ce soir, je ne vais rien faire comme d'habitude. Plutôt que de te contempler de loin comme d'ordinaire, je me glisse avec toi sous ta couette et je t'enlace. Tu sens ma froideur cadavérique, mes doigts décrépits et mon souffle d'outre-tombe dans ton cou. Ce n'est pas raisonnable ce que je fais, tu es déjà en couple. Mais où est le mal? De toute façon, est-ce qu'il me connaît déjà? Je suis désolée. Crois-moi, je m'en veux terriblement. Je prie tous les jours pour que tu retrouves leur peau et que tu sois heureux là-haut. Mais par pitié, va-t'en. Va-t'en maintenant. Là-haut, il n'y a pas de là-haut, ma douce. À présent, tu repenses à ce que tu as fait. Ce soir, plus que les autres, tu te sens coupable. Tellement coupable. Non seulement, tu n'as pas appelé les secours, alors que j'étais en train de m'étouffer avec ton délicieux repas de Saint-Valentin. Mais en plus, tu m'as remplacé aussitôt. D'ailleurs, elle était à base de quoi cette sauce? Ça m'intrigue. Tu sais que je suis extrêmement allergique aux cacahuètes, Mathilde. Oh oui, tu le sais. Tu n'aurais pas fait ça. Je savais que tu ne m'aimais plus. Si tu ne m'avais pas quitté par toi-même, je serais parti de ma propre initiative, tu sais. Pour ton bonheur. Hélas, manque de bol. Je suis mort avant. Je te promets. C'était une erreur. Juste une erreur. Une erreur monumentale, Mathilde. Une erreur qui m'a coûté la vie. Je te tourne vers moi, et à présent tu me fais face. Je te demande une nouvelle fois de promettre que ce n'était qu'un accident. Je te le jure. Crois-moi. Oh, Mathilde, ce petit sursaut de sourcil, le fait que tu te mordes la lèvre, cette goutte de sueur qui perle sur ton front. Je te connais si bien. Tu es une menteuse. Allez, dis-le.
Je suis désolée, Tu... Je suis désolée. J'avoue, c'est moi. C'est moi qui t'ai tué mon cœur. Je m'en veux terriblement. Je te veux à mes côtés. Je ricane, tu mens si mal à nouveau. Mais, soit, si c'est là ce que tu veux. J'en serre mes mains autour de ton cou. Tu te débats, tu tentes de crier, mais aucun son ne sort de ta bouche. Oh Mathilde, tu seras à mes côtés pour toujours à présent.